uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyathanda ukubingelela abezwakele ubufakazi ngoba bengithembisile ukuthi ngizomdlulisa lobu bufakazi bazalwane ngendlela uNkulunkulu azongihola ngakhona ngoba ukusindiswa kwami mina ngisindisanga impela bazalwane. Ngicela ukuchaza lokho before ngiyichaza ukuthi ngingubani. Angisindisanga impela mina. Igama lami nginguSandile Welcome Shabalala. Ngihlala endaweni yaseMnambithi, endaweni yasePafate eMaswazini. Ngumntwana kaNkulunkulu owabiza uJesu wamsindisa. Usaqhubeka kuNkulunkulu uyayisindisa impilo yami, uyangiphelelisa, uyangenzisa ukuba ngenze intando yakhe. Uma ngingenzi kahle ngingenzi lokhu intando yakhe, uyangiyala njengobaba wami eshiye laphana kwamaHebheru chapter 12 ngoba niyasiyala engubaba wethu uma singayenzi kahle. So bazalwane, mina-ke ukusindisa kwami akuzange kube ukuhlakanipha kwami. Namanje kuba bengithi ngizochaza ngoba sikule group yomculo ukuthi-ke bazalwane obengishilo ukuthi ngizofakaza ukuthi mina uNkulunkulu wangisindisa kanjani, esengisindisile wangifundisa kanjani ukungikhombisa ivangeli leqiniso. Noma sekuhamba isikhathi wangiyekisa kanjani zonke le ngoma zegospel zabaculi abacula igospel yanamhlanje, ukuthi yena abamkhonzi yena ngezwi lakhe, hayi ngoba ngibaqheka noma ngenzani. Cha, ngizofakaza ngami ukuthi mina uNkulunkulu, angisho abanye abazalwane, ngisho mina, ngoba lo bufakazi ngiyathemba abanye bazosizakala ngoba namhlanje abanye mhlawumbe i-spiritual life yabo iyalimala, bakhona ukukhula kumoya. Mhlawumbe nabo mfanele ukuthi balandele lento uNkulunkulu ayibeka kimi ukuthi ngiyenze ukuze impilo yami ilunge spiritually. Ngoba phela siyakhonza sabazalwane, thothi lapho i-spiritual life yakho ayibona ayikhuli. I-prayer life yakho kunzima, nokukhuleka ebusuku nokukhuleka ekuseni kunzima nje ukwenza intando kaNkulunkulu. Abanye abaziboni uthi uNkulunkulu babizeleni, bangama-church goer nje, ngingasho kanjalo, hayi noma ngibagxeka noma ngenzeni, mhlawumbe ngathini, bangabazalwane nje baye ey'nkonzweni kodwa abanakho, abaziboni ukuthi isiphiwo sabo sikuphi. So bazalwane, kunezinto okufanele uhlukane nazo ukuze uNkulunkulu akusebenzise. Angeke ukhone uNkulunkulu akusebenzise kubeni khona ezinye izinto kuwe angazithandiyo. Noma thi uzama kanjani uNkulunkulu uvusa abantu besho method lapha wena understand, awukhona ukuzwa ingenxa yani yalezi zinto lezi uNkulunkulu angafuni sizenze ngoba phela asifani ukubiza kwethu bazalwane. So bengicela ukuthi-ke ngichaze-ke bazalwane lento ukuthi mina uNkulunkulu wathi angiye kanjani negospel yalaba abantu abacula igospel abadumile bavela ngama-TV becula ama-gospel anamhlanje. Lama-gospel becula bexhuma inwele benze konke lokhu bepende nemilomo. Ngizolisho nje iqiniso balinjalo phela ngisifundisa uNkulunkulu ivangeli leqiniso liseBhayibhelini lelo ukuthi yindaba athi mina uNkulunkulu ngiyeke ngoba impela nami ngangilalela abazalwane, impela ngangilalela kodwa uNkulunkulu wangiyekisa-ke zona lezi zinto. So bazalwane, ngiyacela ukuthi-ke silalelekele ubufakazi nje ngendlela ngokukamoya na ubuhlole mzalwane. Ngangithanda ukuthi abazalwane bavele ngiyamthanda umzalwane mina ohlolayo, angavele athathe everything ayizwa ayishukela abafundisi nani nani bese ayakwamukela ngoba impela nje mina uNkulunkulu wangiyekisa impela le ngoma zasezweni, le ngoma lezi gospel abaqe futhi wangikhombisa, wangichazela ukuthi indaba. So ngizochaza lokho nabafundisi laba abashumayelayo kodwa bengashumeli iqiniso, ibandla lingaphili ubungcwele, and futhi abanye begunda amafedi befake no-skin jean, befaka no-jean ukuthi mina uNkulunkulu wathi ngikuyeke lokho ngoba angisindisanga mina bazalwane, uyena uNkulunkulu owangisindisa. So bazalwane, ngizochaza lokho nje ukuze uNkulunkulu asisize kulesi sikhathi ngoba isikhathi siphelile bazalwane, kubi la ngaphandle. Ukuze ube umzalwane ongeke azalimala ekukholweni, ungeke uzulale spiritual ngoba abanye cishe balele spiritual manje, ngoba nami bese ngilele spiritual
so uNkulunkulu wangisiza uyangiphaphamisa spiritual manje bese ngiku deep sleep umoya engcolile besingihlasela bazali bese ngumuntu othanda ukulala too much ebusuku umuntu othanda ubuthongo nga-understand ukuthi yini izinto zokuhlanganisa nabantu abatshesi basithi itshethe bakhonza uNkulunkulu siyabusiseka ngengoma zabo nangentshumayelo zabo kanti ziletha amandla okulala ukuthi sikhona ukulalela ivoice yesithe kunevoice yaNkulunkulu. So ngiyacela bazalwane singene kulobu bufakazi kafushane ke cithi ukuthi sikhuleke nje sibikele uNkulunkulu. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe, uNkulunkulu ongumhawu, uNkulunkulu ongungcwele, uNkulunkulu onguye sinikela kuwe manje uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu uNdodana uJesu Kristu noNkulunkulu uMoya Oyingcwele. Ngiyacela ukuthi uchaze uNkulunkulu lobufakazi into ongifundise yona ekholweni enye eyangilimaza yashaya spiritual life yami yangiqeda uthando lakho. Ngiyathemba abantwana bakho abaningi bazosizakala ngalobu bufakazi. Ngiyacela ke uNkulunkulu wena ubuhambise ngendlela le ofuna ngakhona wena. Ngiyazi babothongcwele abaningi bayagxeka, abaningi abalifundele ivangeli, abaningi uNkulunkulu uSathane ubakhejile babophile ingqondo zabo bengayifuni ukuyizwa indaba yeqiniso yevangeli leqiniso, kanti abazi ngale kwethuna ukuthi ivangeli leqiniso ilona elisingenisa ezulwini ngoba linguKristu uqobo lakhe, yena uyindlela eqiniso nokuphila, akekho uzokwabotha osizweni ngaphandle kwakhe. Baningi abazane bahamba emhlabeni bephethe amavangeli adukisa abaze bawolahla esihogweni ngenxa ukuthi bengafuni ivangeli leqiniso. Uma ushumela iqiniso bayagxeka bengafuni ngoba khona umoya obabambile. Nabo uNkulunkulu asibahluleli, siyabanxusela ukuthi nabo bavula amehlo bangahambi emhlabeni bese senjalo. Namanje ndluliso lobufakazi cela umangaliso wakho uMoya Oyingcwele utake over ke ngihlale nami ke ngizwe lobufakazi ukhulume ngoba nami buzongakha. Usebenze lo mzimba ngidlule nami kusindlule kulomzimba nakulezi indebe zomlomo nakulolu limi kube nguwokusebenzisayo ngilalele nami ungakhe kanye nabantwana bakho bese Nkosi senza lokho ozositshela kona namhlanje egameni lika Jesu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga babothongcwele, in Jesus name we pray, amen. Ningixolele bazalwane lobufakazi ngathi buzothi ukudonsa nje kancane. Bazalwane noba sengichazile ukuthi imini igama lami ngusandile Welcome Shabalala, umntwana kaNkulunkulu owasindiswa ngelinye ilanga ngo-2018 kwakuyi 2 September. Nge-1 September ngangidakiwe, ngangumfana wephuza utshwala addicted kuma-drugs. Alezo khathi angazi uma ngangisemusha nje ngoba namanje sesemusha. Disiyeke mina-ke bazalwane ngo-30 years ngibona ukuthi ngisesemusha ngempela. uNkulunkulu ungidlulisile entweni eziningi, ekukholweni ngishayekile, ngiwile kakhulu, ngalimala ngoba bazalwane ukuwa ekukholweni hayi ukuthi sekuwe umuntu osuke selile ngaphandle esedla izono sithi lowo muntu lo uwile. Cha, lowo muntu lithi iBhayibheli umuntu odla isono wenze njani? Ufile. Kodwa umuntu owile umuntu osaqhubeka eshumayela, umuntu osaqhubeka enkonzweni adumise aphathe uhlelo noma njengaphathi lutho nje akhuleke intercessor kodwa esewile ngenxa yani akasenzi imisebenzi le kade yenza kuqala, akasenalo uthando likaNkulunkulu ngenxa yani asijwayele ukuthi na yini ubude bendlela. Hayi ukuthi ubude bendlela, inkinga silalele izinto ezisilimaza spiritual life yethu, sa entertainer. Inkinga yini? Zisilimaza uthando likaNkulunkulu, izinto zabantu abangaphili ubungcwele njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Ngoba phela bazalwane mawufunda lapha kwisambulo, isambulo chapter 2 sithola ukuthi umuntu owili imuphi. Umuntu owili umuntu osaya enkonzweni bazalwane, ngisazochaza nje nami ukuthi uNkulunkulu wangilanda kanjani. Umuntu owili umuntu osaya enkonzweni ukuze bazalwane sihlothi thina swile yini, ngoba nami bengiwile uNkulunkulu ke wangisiza ke disiye ngaphaphama ke ngiyavuka ngiyenza umsebenzi kaNkulunkulu. Wangizwela uNkulunkulu sengibuyele kwiposition manje. Umuntu owile mafunda isambulo chapter 2 uthi ke masifunda lapha ake siqale ku verse 4 uthi kepha nginalokhu ngawe ukuthi, yabona maqala phana phezulu lapha ku verse 2 uthi ngiyayazi imisebenzi yakho
nemizamo yakho nokubekezela kwakho nokuthi kawunakubamela ababi. Wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli bengesibo, wabafumana beqamba amanga. Unokubekezela wakhuthazela ngenxa yegama lami. Kawukhathalanga. Webona ukuthi uNkulunkulu bazalwane uyasazi sonke. Nokuthi ke nje uNkulunkulu uyasazi sibavivinya abapostoli abaningi ukuthi hayi lo akashumela ivangeli eqiza ngeke ngisakhonza lapha. Bavumela ukuthi abantu baqine benzeni. Sibavivinyile abapostoli abaningi sabafumana benzani beqamba amanga. Uyazi uNkulunkulu ukuthi ke imisebenzi ethu uyayazi, imizamo yethu yonke uyayazi. Wazi everything esiyenzayo. Uthi sinokubekezela sakhuthazela ngenxa yegama lakhe, kasikhathalanga bazalwane. Namhlanje sakhuthazela igama lakhe, sisaqhubeka thatha iBhayibheli sakhona enkonzweni. Ake sifunde ke okubhlungu kwenzakalayo ke kithi ke sabazalwane uverse 4. Uthi kepha nginalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lakuqala. Ngakho khumbula lapho uwe khona uphenduke wenze imisebenzi yakuqala. Uma kungenjalo ngiyeza kuwe ngilususe uthi lwesibani sakho endaweni yalo uma ungaphenduki. Nayizwa ukuthi lithini leli bazalwane. Lithi iBhayibheli la, kepha nginalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lakuqala. Ukushisekela nguNkulunkulu usazila kakhulu ukudla. Usahlala noNkulunkulu uspend isikhathi ungenandaba nabanye abantu, ufuna iqiniso lakho ukuzindla. Umfuna la uJesu ungenandaba nokuthi lokho bekwenzeka empilweni yami nami. Ngimfuna uJesu bengixoshina nasekwibandleni ngihleli for 6 months ekhaya ngimfuna uJesu. Ngangihlala noNkulunkulu ngimfuna ngimeditate ngezwi lakhe. Noma kuthiwa ngisasebenza ngiye emsebenzini ngifaka ama-earphone ngezwe yonke into abayikhuluma la, ngidumisa uNkulunkulu ngama-earphone ngensimbi, ngilalela intshumayelo zakho umphefumulo wami. Zonke le ngoma zama-gospel lezi angingalaleli uNkulunkulu wayesengiyekisile. So bazalwane ngawa ekwenzeni imisebenzi yakuqala ngenxa yani yoku-entertaina iy'ngoma ze-gospel zabantu abangaphili ubungcwele naney'ntshumayelo zabantu abangaphili ubungcwele. Ileyo nto yangilimaza ekukholweni uNkulunkulu engisindise yena. Ukusindiswa kwami kwaba kanjena ke bazalwane. Ngiyakuthi ngicela ukuthi uhlole namzana ukuthi wena uwanga yini manje, awuwanga yini usenza imisebenzi yaqala na, ukuze wazi uzovuka kanjani. Ngicela lobufakazi ukuze uNkulunkulu azokusiza nawe ngoba nami ayisize yami impilo. uNkulunkulu mina bazalwane wangisindisa kanje. Ngangumfana wephuza utshwala, umfana we-addicted ensangweni, engu-DJ ethanda amantombazane. So ngangithanda namantombazane amaningi, amanye ayesebenzela usathane ephuma emzimbeni, nami ngilele nawe embhedeni. Vele kusale nje umzimba usuwodwa, sabathe ngimvula amehlo icela kakhuluma naye manje, agoqe inyawo agoqe izandla, ashaye u-triple X ezandleni nasenyaweni. Uyabona ukuthi nje izinto eziningi kusane ngibambile. Futhi wayebona ifuture yami ukuthi le uNkulunkulu uzongibiza ngizoba ngumntwana wakhe. So bazalwane, into eyenzeka ke, sazama ukuyeka ugwayi insangu nabangani bami for 4 years. 4 years bazalwane. Si-addicted ima-drugs ensangweni, addicted kakhulu ensangweni. Nakuzo zonke izona eziningi ngijabulisa nami ngidla ithi ubusha, ngidansa ngenye indlela. So bazalwane, usisi wami wayekhola ke yena, wayekhola kulo libandla ke leli exhumayo lenza yonke lento. Mina ngingafunda bokukhola ngenandaba nayo. So lokho ngitshethisa enkonzweni ngingafuni. So manje lo zama ukuyeka for 4 years ubhema nabangani bami. Kanti uNkulunkulu uyangibuka nje. Kwesisikhathi sibheme kube mnandi, mase bephumile abangani bahamba, ngisale ngingedwa. Ngithi manguthatha ugwayi ngubhema, ngikhale ngihlengezele inyembezi ngithi uNkulunkulu wena wavuma ukuthi nyalo lamlishelele. Into nje vele iqhamuke. Ngangikhala ebusuku ngoba ugwayi awuphumi kusiza nguJesu noma uyekile uphinde ubuyele. Ingakuthi umzali mawunengane ekhaya yakhe ebhema, hlala emkhulekweni uphile ubungcwele, ubuqhilelanisa zonke into uNkulunkulu angafuna uzasiza ingane yakho.
ngeke uzumyekise umuntu omusha ubhema ugwana ophuza otshwala ngawakha amandla udinga umkhuleko uJesu kuphela ozomyekisa ngoba nami sazama nabangani bamfofeza namhlanje abangani bami basaqhubeka baphuza bayabhema ngiyabashumayeza futhi ngufakazi phambi kwabantu le ndawo yangakithi mina ngishumele entabeni yonke indawo langakithi nasemadrobheni ngomall yonke indawo yonke uma iringi ngokuthi ngiyahamba ngimemezela ngezwi laNkulunkulu so ukungisindisa kwaNkulunkulu kwaba kanje kwathi ngo2018 kwakuyi2 September kwakuyi1 September siswamela ngithi senkonzweni singayo ukuthi kumele siye enkonzweni yakusasa phela ngale umuntu ethi hayi soyazi ngingafuni so ngangiphatha nensangu ngibabhemisa namantombazane ngafundisa ukubhema ngoba insanga ngiyithanda kakhulu futhi nginabangani abaningi nginenqwaba yabangani basihleli nabo sigcwale erondweni so bazalwane into eyenzeka kwaba yile into eyenzeka empilweni yami kwathi kuyi1 September 2018 sasihamba sithi siye travel ngakithi siyoqhubeka siyophuza utshwala hawu kodwa manje kwafika nje izinto la emqondweni wami kwafika izinto elikhulumayo kancane lethi nje hayi ungabusaqhubeka wena ungayi kumele wenkonzweni phela kusasa ngavele ngabambeka ngazi ngiyangibamba ngathola sengikhuluma kubo abangani bami kanti sengiyabafakaza ukuthi hayi kusasa ngathi mina kumele ngiyenkonzweni kumele ngiyenkonzweni ngoba phela sengilizwile lezi lithi kumele angijiye ngibuyele emuva ekhaya ngiyolala kumele ngiyenkonzweni mina kusasa ngavela bathi theba bafethu sasa kumele ngihambe ngiyenkonzweni ngathi ngeke ngisaqhubeka manje hayi nakhona banganginaka nje bona baqhubeka bayakhulumela kwangathi nje abangizwa nje nasendlebeni zabo abasanginaki ngathi nje angisekho nje la ngathi nje abangiboni ukuthi ngikhona phela abangani sinokubambana umuntu mase efuna ukubaleka sithi mdonsane sihamba ngenkani so kwangathi nje abasangiboni ngavele ngama kukhona indlela ehlela eshona ngasekhaya emva kwalokho ngavele ngama ngabona beqhubeka bengangibheki bengasho lutho ngavele ngahambela ngehla ngayolala ekulaleni kwami kwathi ekseni ngo4 sengizovuka ngithanda udrive imoto ke ekseni ngo4 sengizovuka kwabafika ngizongeza bese ngenkonzweni bafika ke labangani bathi angivuke ngizodrive imoto ngoba uthatha nebuya kubamba into oyithandayo bathi angivuke ngizodrive imoto hawu mangivuka bathi ngivuke ngizodrive imoto ngoba nalo uthi hayi imoto ngoba ngiyathanda ukuyidrive nje alase lifika futhi izwi lathi ungabavuleli wena uyenkonzweni lala yabona ukuthi mase likhulumile lelizwe ngangakhona ukwenzani ngavela ngathula banokho efasteri bashaya umnyango angazi uNkulunkulu wamzemza kanje nomunye wayengaphandle wathi hayi madodana nimyekeleni noma mhlambe uhleli nentombi nimyeke nje ahlale nentombi hawu emva kwalo bavela basuka bahamba engabonga uNkulunkulu emva kwalo masivuka ekseni le moto kade bethi ngizodrive yona bahamba ngayo ke ngabo 4 ekseni mase sivule sengigezile nginephaphalazike lapho khanda libhlungu ngiqalekile manje ngibhema insangu so silungise nosisi sohamba naye ejabule ibona ukuthi ngiyahamba wathi nanti izwi lingibambile emva kwalokho sesizohamba ngivele ngibona umfowethu laba kade bengibiza ngizodrive imoto ezegidima eqhama endaweni la esemqoqene kude le esebuyeza la ekhaya engibone ezegijima mayefika la ekhaya simbone ibhloko lakhe lidabukile wayibona umuntu unegazi kwenze njani avela ngena lana athi cishe safa cishe nafa kwenze njani sivelelwe yingozi endaweni le ebridge sivele sangena imoto ashayeke ebridge salimala ngenhlanhla ke bazana kuzange kufe umuntu le moto le kade mina ngivuke ekseni ngiyoyidriver ngavinjwa yizi bezithi ngiyavuka kanti kwakumele mina ngiyofa usathane efuna ukubulala mina ebona ukuthi uNkulunkulu uzongenza uzongisebenzisa in future engivimba usathane ukuthi ngingayi kosindiswa ngoba bazalwane ukulalela kwesisikhathi kubiza ukuphila kwethu silalele izwi likaNkulunkulu bazalwane ngafika enkonzweni ngilalela nje lelizwi mina phela ngifika la enkonzweni ke inkonzo vele ke exhumela yenzani kwamnandi kudansa kumnandi ngijabula phela nami umuntu uDJ zagokoza usound mkhulu ngithanda no sound ngidansa phela kanti uNkulunkulu uzongibamba ngale nto engiyithandayo kwafika sengingena enkonzweni yokushumayela angizange izwe nje yonke into ayishumayela lapha ngizwanga nje sidalo ukuthi kwakushumayela kuthiwani ingca ngizwe lelezo themile ukuthi angize la so mase kuthiwa ufuna ukwamukela uJesu baphakamisa izandla mina ngaba nokusaba ekubala lokuthi hayi kumele ngempela nginami ngingene kule nkonzo ikhonze la anama ngisiphakamisisa ngizokhonza impela la
ngi-enjoy anti angiboni sengibanjiwe vele uNkulunkulu ngaphambi isandla la kancane ngathi ngiyasamba kanje umfundisi khona wasengikhomba ukuthi uNkulunkulu wayemsebenzi umfundisi ngoba efuna ufulfilla intando yakhe empilweni yami maye ngikhomba emva kwalokho gcine sengisungumile ngakhulekela ngalolo langa mangibuya sengamngelila uJesu uthi sekubuya umuntu oseyisidalo esisha hayi ngokupheleleyo ukuthi uNkulunkulu wesezongisebenza kodwa lo okade eqaleka efuna ubhema ugwayi wasala lapho ngithamba ngamukela uJesu ngoba ikhanda laphela qaleka konke kwaphela ngangigqoka ingubo lezi eblue leli ujini lodabuka emadoleni yonke ndiyabona ukuthi ngangumuntu lo othanda amafashini le ngubo lezi zesitayela ngiyamukela uJesu so makuqhubeka ke bazalwane into eyenzeka mangifika la abangani bami sengizongena la ekhaya kunaba vele beze be2 betshela ukuthi phela betshela beze kusande lo kade bemjwayela kanti ababona ukuthi no sekukhona usandile omusha manje lo sandile lo akade ebhema nabo izolo insango ephuza usevele nje wabulawa le wathoka kwangena uJesu kimi kodwa umoya engcwele engakafiki kukhona uJesu ngoba phela sengizinikelile kuye isezongenisa kwiprocess ukuthi ngithole amandla kamoya engcwele emva kaloko bazane mangifika la ekhaya nabeze siyongena ke endlini ke lapho ehlala khona hlezi sibhema khona bahlala bethi sizobhema ngavela thatha ugwayi wonke insangu nomaluzi ngathi bafethu nakho kuthatheni angisophinde ngibheme sengisindisiwe hawu bavele baduma bathi hawa ayikho ke lathi ngempela bafethu nakhona vele bakuthatha bahamba bagcina lapho abangani bami akade beyinqwaba ngihlala bedlini bangishiya bonke bahamba so bazalwane into eyenzeka ke lapho uNkulunkulu wangena kwiprocess nami ukungisindiswa ngikhipha umoya wokuthanda amagqomo bangu DJ ngaqhubeka nokukhonza uNkulunkulu so ekukhonzeni kwami uNkulunkulu kulo lelabandla yena uNkulunkulu esebenza impilo yami ngikulo lelabandla esebenza impilo yami kanti kuleli bandla bake baphila ubungcwele nabo njengoba leli vangeli seliphethe nathi bagcina isikhathi belishiya ngokuhamba kwesikhathi so mina ngingazi so ngaqhubeka ke nokukhonza uNkulunkulu khona lapho sibuye siyokhuleka ehlane isikhathi uNkulunkulu angibathisa wona amandla kamoya engcwele kwakuyi time sakhuleka nabazane khona la wangivusa ebusuku ngo12 athi angiphume ngehlane lokhuleka khona ngaphuma ngawela udonga ngakithi mangithi ngiyafika lapha ngikhuphukele entabeni ngavela ngashaya uvala goqaduze ngaya phezulu ngabuyela emuva kwanezwi mama ngifika la kwathi ekseni ngibheka le ntaba kwafika izwi kimi lathi no Jesu mayekhuleka weya phezulu entabeni ayokhuleka khona zila ukudla futhi bese uyaphindela angathola itho futhi ngazila ukudla kwathi ebusuku ngo12 ngaphuma ngaya khona ngamangala bazanele impilo yami yaqala khona ukuguquka mangifika lapha ngiguqile ngikhule ngakho la 45 minutes ngafika ngakhuleka ngoba ukukhuleka bengakhule mase nabanye bazana ngifike mina ngidumisa uNkulunkulu nje lapha dumisa uNkulunkulu sehle sibuye ngayilo ngafike ngakhuleka mangiqeda ukukhuleka ngathi inkosi ngicela ungigcwalise ngamandla kamoya engcwele same time ngezwa ngicimezile ngathi kuba khona umuntu ebona ukuthi umuntu udilika phezulu kwexhumela phansi athi gxi ehle axhumele phansi mayigxumela lento ngizi izikiza leto izokuba nezike ziba khona izomzithi zi emva kaloko ngezwa amandla engena ngapha enhlizweni lakhe amanzi abanda apho abanda ngazi hayi ngokubanda qala ukubanda angazi abanda ngenye indlela angathi anogesi phakathi omnandi angazi kungachaza lento ingena ngapha enhlizweni ngalezo sikhathi ngangakazi ukuthi ungena kumoya kanje ngazi ngathi umzimba wami ungena kugesi nje wonke ngizizwa ipresent kaNkulunkulu ngangena kumoya lapho ngingakakazi ukuthi yini leyo emva kwalokho ngivele ngiphapha ngivula amehlo bathi ngiyabheka hayi akho umuntu leduze kwami ngivele ngiqeda lapho ngibona uNkulunkulu ngisukume ngihambe mangijika ngihambe ngizizwe ukuthi hayibo ngalula kangaka manje mangizizwa ngithi hayibo ipresent lengizwayo manje injani lento engizwayo emzimbeni wami manje yini kanti angiboni uNkulunkulu engicwayisa ngamandla kamoya engcwele so ngabuyela kuleli bandla kumnandi ukhonza uNkulunkulu masidumisa khona sihambe sinomnikelo khona kube lento engizwayo ingena la ekhanda lami kuba ngathi ikhanda lami lihobhokile la livukhonto evulekile lapha phezulu kukhakhayi kungena amanzi abanda kamnandi ehlehle lemzimbeni kamnandi
ngathi ehlalele ngasenhlizweni kamnandi bazalwane ngisethe ngizwe le present kamnandi ngithokozela kodwa akwabheda lama uhamba kwesikhathi kwaqala kwashunyela le ntshumayelo ukuthi uNkulunkulu ubheke inhliziyo kanendaba nengaphandle uNkulunkulu wayengihona ngomoya ngcwele ngivuka ebusuku ngikhuleka kumnandi ngiyehlane ngiyokhuleka ehlane ngingedwa noma kuse ebusika ngigodole ngihambe kunjalo ngifike ngibuye ngiqhaqhazele kodwa ngifike ngakhuleka so kwathi mase kushunyela kuthiwa uNkulunkulu ubheke inhliziyo kanendaba nengaphandle lelo vangeli mina ngangalinaka lelo vangeli so beqeda kulishumayela ngathula nje ngayizwe leyo ntshumayelo emva leyo ngathula zaqhubeka ikhathi lokusikhonza khona kwanomfundisi ongiprofethayo khona athi wena ungumvangeli ngangakuqondi yini leyo nto hayi ngangaba nendaba aqhubeka ngamkhonza uNkulunkulu kumnandi ngikhuleka kuye ngifundisa la uNkulunkulu ngini-enjoy ngithi mangiliphethe iBhayibheli kanje leli elibhaliwe hayi leli lisefonini ngithi mangilibuka mangilifunda lento ibiyenzeke namanje ngizwe ngathi khona amandla angena la connect amehlo ami kuyo nenhliziyo ibambeka athi ile nto amandla aphuma la ezwini angena ngaphakathi kimi ngizwe ubumnandi ngaphakathi enhlizweni uma ngilifunda iBhayibheli namanje lento iyenzeka so bazalwane ngizwe yonke leyo nto kwathi ngelinye ilanga ngiyolala ngathi inkosi ake ungitshele ngibizeleni yini wena ufuna ngikwenzele yona awungalala mangilala ephushweni uNkulunkulu angikhombisi vele bandle engangikhonza kulo babexhuma beqhina benza yonke lento befaka amabhuluku so uma engikhombisa ephushweni kube khona abantu besifazane abawu2 lento angizange understand during that time ngoba vele ngibona ukuthi mina ngisho ukuthi ivangeli ileli ukuthi abantu bayaqhinela bayapenda bafake izinzipho nje bayaphafela bashisa ubuso yonke into ayinankinga lento so bazalwane into eyenzeka yaba yile ngathi mangilele ngabona abantu besifazane abawu2 nakhona mase ngiphaphamile angizange ngiqonde ukuthi ivangeli leqiniso kanti linje so labantu ngaqonda lo mase ngithole ivangeli leqiniso ngokwempela mangibabuka labantu besifazane babe2 beshumayele emgwaqeni labantu besifazane babengqwazile befake amaduku kahle and befihlile leza befaka amaduku bethole kahle bengaxhumanga lelo lezi exhunywayo ubona uNkulunkulu ushuthi babephila uNkulunkulu engikhombisa ngabo indlela yokuphila ubungcwele mina ngangaka understand beqhine kahle bengafaka lelo lezi ama week nani shuthi babe nelo lezi zabo za natural shuthi mhlambe babe nga relaxile abantu angangibona nezinto zabo mhlawumbe ngizobona ukuthi zazinga relax no relax wazazi natural so ngababona beduke kahle ngingakawazi wonke lamavesi akhuluma ngokulokhunja ala eBhayibhelini ngokuthwala ngingakawazi so mangibabheka labantu besifazane bengaphafile bengafakanga izinzipho lento eyenzeka lapha ebandleni mina engikulo so bazalwane ngoba phela mina uNkulunkulu wangiyekisa isono yonke into angizikelanga mina uyena futhi wangifundisa ivangeli leqiniso angizifundisanga mina nomfundisi angikuye akangifundisanga uNkulunkulu nowangifundisa namanje aqhubeka ngifundisa ivangeli leqiniso angizifundeli mina so bazana ngibabona besifazane begqoke izingubo ezingabathayithi ezingababamba ezinde ezibayekile nje kahle kungabonakali amahips abo kungabonakali ishape yabo ziyekekile zizinde zifika le maqakaleni bazalwane hayi ukuthi zazingaphezulu kwamaqakala mhlawumbe zidla ngaphezulu yana kuvela imilenze le lapha ngenzathi ngiqhisa ukubiza ukuthi imcondo le kuvela yona kancane mhlawumbe iningubo zabo zila ngasemajaqambeni cha zazilenzansi enzansi impela le befakeke ingubo icathulo eziflat bengafakanga ama high heel befaka izingubo icathulo eziflat noma ngazibhekanga icela ukuthi bayifakile zazinjani kodwa zaziflat ingasiwona ama high heel ingubo zibayeke kahle mangani befaka amakhoti phezulu la amakhoti phezulu afika nje lapha ngasengalweni bengavezanga nengalo zabo befaka nje amakhoti nje kahle yazi ngababona ke sebesuswa kwase kuthiwa hayi sekuhuwe ke manje shumayela ngabona lapho ngingena ke ngishumayeza abantu abaningi mangashumayeza labantu ngithi ofuna ukwamukela uJesu akasukume sokhuleka ngabona besuku bebaningi nabanye abangumndeni wami besukuma ngathi asicimezeni isikhuleke sacimeza ngabakhulekisa esamukela uJesu mangivula amehlo ngibona nemndeni wami la susulu sebehleli phansi abanye sekusela abantu abayingcosana nje la
emva kwalokho ingibayeke ngabona ngisusa futhi ngibeka kwenye indawo eyi-ground kugcwele abantu abaningi ngishumayeza bona ngibona bashumayeza labantu mase ngibakhulisa abanye basuka kwasala abantu abanye abayingcosane la emva kwaloko ngaphaphama so angaqonda leli phupho so ngavela ngaqonda ukuthi uNkulunkulu ungibize ukuthi mina ngishumayele emva kwaloko angizange ngivesane ngisuke ngihambe ngiyoshumayela cha ngahlala nje kuNkulunkulu kodwa mahamba isikhathi le ntshumayelo phela iyaqhubeka phela uNkulunkulu bheka inhliziyo kanendaba nengaphandle ukugunda ifeli kwavele kwazika izinto zavele zaziyekalela lezo bazalwane ngoba angisehlane-ke uNkulunkulu engigcwalisa ngalamandla so kodwa oskin jean namabhuluko lanka ojini angiwafaka nengubo lezi ziyamagama ama-ikipa lezi o-Nike no-Puma no-Uzi nobani lezi zinephawu likaSathane ngiyifaka ngingakaqondi so uNkulunkulu wayengisebenza lo ngibuye ngidanse imidanso yasezwe ngishaye amavosho lapha ngingaka-understand ukuthi ivosho ichaza ukuthi phansi ngoJesu obuyayo masinyane ngachazela uNkulunkulu lokho esengibonisile ivangeli leqiniso yonke le midanso ngangishaya amadepho adumisa uSathane la ashaba abacula badumile so bazalwane into yathi eyenzeka emva kwaloko kwaba yile ngathi nami sengizwile le ntshumayelo ke angazi ngayibamba ngabona uSathane wefuna ukungishaya ngibona ukuthi cha lo muntu ngathi uzoba inkinga manje kuleli bandla ngoba ngase umfundisi ngimtshela naye sengifuna ukufakaza ngempela ngibuye ngenza ama voice note ku WhatsApp ngitshela abazali emadropini ukuthi ivangeli eqinisile uNkulunkulu angikhombise lona ngase ngifuna ukufakaza kodwa before kufike lapho ngavele nami ngayibamba le ntshumayelo uNkulunkulu bheka inhliziyo yakhe indaba nengaphandle nosisi wami la wathi kanjena yazi ngiyazibambezela mina indaba nami ngayikokunda amafedi kanti angiboni ukuthi semgcobile engumzalwane ngoba phela wayebuya semze ama makeup efaka le nwele lezi ngenxa yevangeli elishumela laphana so ngayilalela lento nami ayingathatha isinqumo ukuthi nami ake ngihambe ngiyokunda amafedi ngoba vele bengikunda ngahamba ngaya esaluni ngawuba nje umuntu ongakholwa ikhanda lami cabanga umuntu ongakholwa ikhanda lami uyifaka yonke imoya engcolile ekhanda lami phela umzalwane akayi esaluni umzalwane osindisiwe akayi esaluni ngempela akayi noma uthi uyofuna ukuthi uyogeza ikhanda no akayi bazalwana awuye esaluni ungumzalwane osindisiwe awuye uyobhucabhuca abantu abenza ubufebe ubhucabhuca bonke abantu abenza into ebhedayo ikhanda lakho ungumntwana kaNkulunkulu ikhanda kamele libanje noma ngawubani sandlule lapho bazalwane ngifuna ukuchaza indaba yami ngafika lapho ngahamba ke angiboni ukuthi umoya ongcwele wayesengishiyile fela lapho wangibhuca lokubhuta ikhanda wangigunda ifedi wangishaya nolayini la eceleni lo layini ngathola uNkulunkulu esengitshethi kwakuyimark kaSathane ukuthi sengidayisa impilo yami kuSathane ugunda ifedi uzoshaya ulayini eceleni it a mark of the devil u666 loyo ukuthi usubhilwe nguSathane so ngangingakazi yonke lo ngakugunda ngabuya ngamangala la uma sengisebandleni leya present engangiyizwa ngizwa ngathi ikhanda lami livulekile la ngena ipresent emnandi ngoba ngichazile ngena amanzi abanda kamnandi ehla kamnandi lo ngena ngaphakathi ngathi ehla ngasangamehlo ngaphakathi la ehlela inzansi enhlizweni kanje yavele yanqamuka ngaqala ngezwe ipresent engasekho right manje engenza ukuthi ngiphathwa yi-stroke ipresent ngiyizwa ukuthi ipresent kodwa ngoba umuntu ongumzalwane ongasaphila ubungcwele uba esebuswa ipresent amoya engcwele ubeze bethi bangena kumoya umoya engcwele bayamuzwa cha basobengena imoya yamadimoni bevuthisa amandla omkhathi lokho kwenzeka empilweni yami hayi ngoba ngixeka into eyenzeka kimi angifaka amagama abantu la emva kwalokho ngamangala ngabuye ekhaya ngahlola ngathi ngeke Nkosi kwenzeke kanjani manje ngabuye nangesonto yezayo ngabona ukuthi hayi akwenzeki lutho emaphushweni ngiyanqotshwa kwenzeka izinto ezimbi manje ngiyalalwa ngiyadla emaphushweni bothi kwenzeka izinto eziningi kwenze njani yini ngempela manje le nto leyana besimnandi ngizwa ayisekho manje ukuhlala noNkulunkulu akusenzeki kahle makini hawu uNkulunkulu kanti uNkulunkulu ngizozila ukudla ngikhuleka bengikhuleka mina ngivele ngibuze yena uNkulunkulu wangibiza awu wangikhombisa kuNkulunkulu bazalwane into angikhombisa yona yile wangithatha wangisa internet ngathola umama evangelist AF Fumulayo ku YouTube iplatform yakhe ibhalwe Rapec RAPEC bese uthi igcineni le kube uTV Rapec TV
u-evangelist AF Phumla wayesebenzela isitho sathana uNkulunkulu wamsindisa. Ngathola ufakazi bakhe, ngathola lapha afakaza khona indaba yokugunda amafele ukuthi uNkulunkulu akafundisa ukuphula uLeviticus chapter 19 uLeviticus 19 verse 27. Manje ngempela ngiyalibhekisa ukuthi hawu ngempela nanti ngathi kodwa umfundisi wachaza ukuthi awugundi ikhanda lakhe emaceleni ngenxa bafile kodwa nje ungahlobisa iNkulunkulu phenhlizana indaba nengaphandle. Ngayizwa intshumayelo mama ngayizwa ngayibamba ngaqala lapho kulandela iy'ntshumayelo zakhe ecaba umuntu oleke eNigeria. Emva kaloko ngaqala ukuthi ngiyafakaza ngoba nawe uphethe leli ivangeli leli wabizwa uNkulunkulu naye uphethe leli ivangeli okuyilona leli and nayo abantu besifazane khona bagqoka ingubo ezinde. Akangeni umuntu wesifazane onganqwazile nofaka iy'ngubo ey'mfishane ey'ngaka, cha akavumi. Even ney'ngane ngizonisanda esikolwa khona unjalo. So bazalwane, mase ngiyitholile lento ngiyazizwa ngaphenduka ngaxolisa uNkulunkulu. Emva kwaloko bazalwane kwanele ukuthi angifakazeke, ngaqala ngafuna ukutshela bazothi hey kumele nithwale ekhanda. Sengiwatholile namavesi ngathi phela liyashiza lapha ngilikhothe laphana kuyilokhu njani ngabe sekhona into eboqala chapter 11 ngibachazele ngibafakazela abazalwane kwakuseyisikhathi se-COVID lapho. Yeyi abazalwane ngavukela ebandleni, ngaqala manje ngamisa nokufakaza phambili. Ngaqala manje umfundisi kwathi manje ngiyamthinta manje ngaba nalo ukuthi umgcotsha kaNkulunkulu noma thiwa uphambukile endleleni akufanele phela ngixabane naye. So ngaxolisa kuye ngasho yonke into kodwa makuhamba isikhathi ngavele nje ugcine sengimisile wathi hhayi usuzobuza leyo mama-ke loyo wasenatshela yakho ukuthi akukhombise ukuthi uzokhonzaphi ungaphinde uze la. So ngathulela abazalwane ngayeka ngabona ukuthi uNkulunkulu ukuthi uwenza ngendlela. Ngahlala phansi ekhaya for 6 months ngingenabandla engizokhonza kulo, ngingenalo nje ibandla engizokhonza kulo ngenxa yani yokuthola leli vangeli leqiniso. Ukugqoka amabhuluku skin jean ngakuyeka, ukudansa imidanso ebandleni ngoba ngangimangala uma kumele ngiyodansa le midanso le, ngishaye amavosho, ngidansa amagijima, yonke le midanso. Idolo lami ngangithi uma ngipractice komgqibelo livele ligudluke, idolo ngizwe ubuhlungu ligudluke ngingakwazi nokwenzani bese ngilibamba ngithi hayi usathane akafuni ukuyodansa. Kanti angiboni ukuthi uNkulunkulu wengixwayisa ukuthi umntwana wakhe akafuni, kwathi manje angangaka-understand. Kodwa sengihleli phansi ekhaya wangifundisa uNkulunkulu ivangeli leqiniso kakhulu-ke bazalwane. Nganginengoma-ke la zabazalwane laba bacula i-gospel bephafile ngilalela zona futhi kakhulu. Yavela nje ifoni yami yaformetheka yabakhipha bonke laba badumile nibaziyo ngibabize ngamagama. Yavela ifoni yami yaformetheka baphuma bonke. Hawu ngamanga ngathi hawu kwenze njani kanti kwakuNkulunkulu ebakhipha ukuthi ukuze ngikhule spiritual kumele ngibayeke. Ngabona ukuthi hawu noma isitha sibona ukuthi ngihlala kakhulu ngilalela lo bufakazi ney'ntshumayelo zabafundisi laba. So emva kaloko bazalwane ngathatha ukuthi ngidownload futhi ezinye. uNkulunkulu wavele wabulala i-cellphone straight-ke fahlaza i-screen. Hhayi mina i-drone le ngaqhubeka ngahamba ngoyifaka ngoba ama-drone phone ayalimaza noma ngingeke ngiqale ukufakaza ngalezo zinto manje lezo bazalwane ukuthi i-drone phone ishaya impilo ya-spiritual ngoba ziningi izinto angifundisa zona mina bazalwane. Ama-iron phone, ama-TV, iy'ngubo esiy'gqokayo ezingamafashini ziyasilimaza ekukholweni. Amabhayibheli asemafonini ayasilimaza. Ngiyafakaza nje bazalwane lokho ngizokwenza ubufakazi babo uma ngithola isikhathi. Iy'cathulo esiy'fakayo ziyasilimaza. Ukulalela iy'ngoma lezi ezingamglorify uNkulunkulu, ulalela iy'ngoma ze-gospel abantu abangaphila ubungcwele ziyasilimaza ekukholweni ngoba angiboni ngizofakaza lokho manje la. Uma ngithola ithuba futhi bazalwane ngizofakaza ngoba manje ngisafakaza uNkulunkulu wangilanda kanjani, ngasindiswa kanjani. So-ke bazalwane-ke esengikhombisile uNkulunkulu ivangeli leqiniso sengihleli phansi ekhaya ngingenabandla engikhonza kulo ngizile ukudla for 40 days. uNkulunkulu wangikhipha emsebenzini engangikuwo endaweni yama-China senze i-aluminium. Ngahlala phansi ekhaya ngoba bebhema la ngikhona khona zonke lezi ndaba eshunqisa ama-China la shunqisa ngithi uma ngingena nje uvele ngizwe ngiyi-weak kube ngathi uNkulunkulu ungishiyile ngila. So uNkulunkulu wangikhipha kulo msebenzi ngahlala ekhaya ngazile ukudla for 40 days. After 40 days wasengitsheda ngiqale nje ukushumayela, ngaqala ngayoshumayela ngingaphethe ispeaker ngakithi, ngayoshumayela ngase-Box, ngasoshumayela ngase-mall ngimemeza ngoJesu ngibatshela abantu
ngibafakazela ngoJesu ngimemezela. So mahamba isikhathi ke bangibatshela ukuthi nomnikela nguthatha abanye befuna unikela ngenkani. Abanye bathi mina ngizobakhuthuza ngizokwenza njani abathi angifuni imalini mina kodwa abanye befuna ukunikelisa befuna unikela ngenkani. So bazalwane ngaqala ke lapho ukushumayela ke emva kwalo ngatshela engqondweni nami ukuthi shuthi ivangeli leli leqiniso alikho yonke indawo alikho lekule ndawo le. And ekhaya ke bazalwane izipho zazikhona ke ngoba sengibathi ngizoyeka amadlozi bangivukela. Sengiqala ukushumayela edrobheni bangivukela bangilwisa. Bethi ngiyokwenzana edrobheni ngishumayelelani khona angiyeke. Ngomlomo ngangithi mina hayi ngizoyeka kodwa ngenhliziyo ngithi ngisazoqhubeka kakhulu. So bazalwane uNkulunkulu esengikhombisile ke ivangeli leqiniso ngayeka amafedi ngayeka ke ukufaka le impahla ezingibambayo ngayeka amagama ingubo zingamagama ngayeka izicathulo ezingamagama ngalungisa nje impilo yami uNkulunkulu wangisebenza ngihlele ekhaya ngingasasebenzi uNkulunkulu ufuna ngisebenzele yena. So bazalwane mahamba isikhathi balobe ngifonela emsebenzini ukuthi ngibuye ngabuyela lelo bhuti wami ngabuyela kodwa uNkulunkulu wangixwayisa aqala wathi ngingayi wanginika izwi lakhe uLokhunjana uJeremiya chapter 31 wathi wokubona babuyele eGibhithe efuna ukosizwa khona uNkulunkulu uzokhubeka osizayo awe naye osizwayo ngangayinaka futhi lento ngabuyela ngenkani mangisasebenza laphana kanti angiboni uNkulunkulu usengishiya. Ngathenga ke nespeaker ngihambe ngishumayela ngilo ngitshela enhlizweni nami ukuthi shuthi le nkonzo le eshumela ivangeli leqiniso ayikho kule ndawo sengiliphethe leli vangeli leqiniso. So bazalwane into ke yabe siyenzeka ke empilweni yami ngoba ngamlela uNkulunkulu yawo nasekukholweni angangasaboni ukuthi mina spiritually sengilimele ngixabene noNkulunkulu ukubela kulomsebenzi. So bazalwane angizwe ngoba babeshunqisa la mangena khona ngizizwe ngiweak njalo masiphelile beshunqisa ngikhane ngithola amandla khona ubona ukuthi akulungi. uNkulunkulu ngimbalekile 2021 engithetha ngiphume kulomsebenzi nenkani 2022 kwathi last year 2023 wangivusela inkinga engakanani ngashaya ngavula inkinga khona emsebenzini sekhaya lami nasenkonzweni engase ngifake kuyo ngavukela inkinga ngizingelwa ngishaywa emphakathini ubothi ke lento engenzeki physical kanje yayenzeka spiritual asimaphusheni befike befuna ukunginitiate bangijonisa umkhathi abantu abangabazalwane sikhonza nabo befike emaphushweni uNkulunkulu engikhombise ngibabona bethi bagqoka amamask abanye abantu abafundisi ngivele uNkulunkulu abadonsa abasondeze ngibabona obani bangishalazele mangifika enkonzweni befuna ukungijoyinisa umkhathi uNkulunkulu kanti wayebona ukuthi angangifuni umlalela mina ngishiye lo msebenzi. So bazalwane into eyenzeka ke empilweni yami ngathi ke lapho ke sengibona ukuthi ngihlale kakhulu ekhaya kumele ngifune ibandla lapho engizokhonza khona ngahamba nakhona uNkulunkulu ngangamtshela ukuthi sengiyofuna ibandla ngafika nje usisi wami omunye nje okhonze eweseli wangitshela hayi likhona ibandla nangapha endaweni yakhona ngale phayini wathi likhona ibandla elishumela ivangeli leqiniso abahlonipha bethwala bengamake up nani wangichaza ukuthi likuphi mina angangamtshela uNkulunkulu wathatha ispeaker ngashona khona athatha ispeaker ngashona khona ngishumayela ngimemeza indlela yonke kuphuma abantu bemangala yini nememeza beze kushumela izwi laNkulunkulu ngafika khona ngathola ngempela kunjalo ngafika ngabafakazela nami ufakazeni kwami bangamukela kwamnandi ngalibona livangeli limnandi kuyikona ngathi hayi leli bandla ngizojoyina ke ngikhonze nabo hayi ngakhonza nabo kamnandi from 2021 2022 ngo2023 wangikhipha uNkulunkulu khona wayongifaka kwelinye ibandla iziphi zingivukele kakhulu ngichaze ukuthi yini engafike ngayibona khona iyenzeka kungabazalwane futhi abasindisiwe bethwala benqwazile kodwa kunabantu abasebenzela uSathane khona inqwaba futhi ngangafuna ukukusho ngagcina ngaphakathi kimi bengizingela futhi so uNkulunkulu wangisiza ngaphuma khona wangifaka kwelinye ngikhona. So uNkulunkulu into ayibeka kimi kwaba yilo ukuthi kumele ngivangele ngitshela abantu ngoJesu
and spiritual angazi ukuthi ngiyakhona ukusense izinto if umoya lento ewumoya umuntu mayinomoya ongcolile ngikhona ukuzwa nje thothi noma indlu nje icwele umoya ongcolile mangingena semthango ngizothi ayikule icwele umoya ongcolile makuthi umuntu uyadumisa ngizwi lo muntu mayedumisa umoya ukhipha umoya ongcolile kuba ngathi ngivele ngiphume ebandleni ngihambe umuntu eshumayela engaphila ubungcwele uthi lo moya ukhipha umubi lento ngikhona ukuyisetha spiritual angazi uNkulunkulu noma umuntu oshaya ikeyboard nje shaya insimbi lezi noma kuyinsimbi engitholeke nje ku internet ngiyakhona ukuzisensa spiritual ukuthi le nsimbi lezi ziyabheda lo oshaya le nsimbi lezi spiritual life yakhe ayikho right yizwe ukuthi le inomoya ongcwele iyengenza ngibe weak so bazana uNkulunkulu wangisindisa kanjalo kwangifundisa ivangeli leqiniso ngathola izinto eziningi wazambula ngazibona kwaze kwafika lapho uNkulunkulu engitshela khona ukuthi angihlukane nalezi ngoma zasezweni zabantu abangaphili ubungcwele abaxhuma abafaka lemaphafu ngoba uma umzalwane emele uziyeke lezi ngoma lezi ngoba sengenxa yesikhathi angiboni ukuthi ngizokufakaza ngako namhlanje sengizokwazi ukufakaza ngako kusasa ngoba into ebengifuna ukufakaza ngayo ukuthi uNkulunkulu wangilandaphi ngadlula ezintweni ezinjani nokungalaleli kwami ngalimala ekholweni so bazalwane into uNkulunkulu angisindisela yona ileyo kodwa this year 2024 uNkulunkulu ke last year wavele wangishaya nje idolo for 4 months livuvukala likhula libangaka ngithulela ngifihla ngikhule ngizile ukudla uNkulunkulu ngiphilise kodwa ngingaphili ngoba ngiyazazi ukuthi vele mangigula ngiphili ngamaphilisi ngiphili ngamithi vele ngibeka isandla ngikhuleke biza igama lathi ngisinde same time aloku kuyalena lena vele ngiphili so leli dolo lavela qumbalani ngaka idolo lavuvukala last year mhlawumbe laqala ngo-August hawu ngize ngamanga ngathi idolo lami selivuvukala kangaka kwenze njani lafika ivoice lathi ke uma uzobuyela next year kulomsebenzi wakho uzonqunywa uzohamba uyoshuma lesitradini uhamba ngewheelchair khona umfundisi senguye manje wayeloko eprofeta lento ethi khona abantu uNkulunkulu athi uthe kuye bazoshumayela behamba ngewheelchair kanti wayeprofeta lento kimi uNkulunkulu emsebenzi ekhuluma nami noNkulunkulu ufaka ngitshela ukuthi ngoba sivuvukile inyawo kanje uzonqunywa next year hawathi next year siqala ke umkhosi o21 lavela laphelela lona amaboss ngawathi ethi ngeke ngisabuye lokhu nje nenkonzo emsebenzini lavela phelela leli lavela thula lathi inyala phela until today nga right ngoba sengizowenza umsebenzi kaNkulunkulu ngimushila umsebenzi ngoba uNkulunkulu akayengifuni ukuthi ngisebenze so bazana ukubiza kwami uNkulunkulu kunjani angizange isindise mina ubungcwele angizange iziphilele mina uNkulunkulu wanginyekisa ukuthi ngilalele intshumayelo zaba futhi wangichazela kakhulu lokho this year ukuthi ngiyeke lezi intshumayelo zabafundisi abangashumayela iqiniso zishaya spiritual life yami ingakho kuzoba nzima ukuthi kuzoba nzima ukuthi ngivuke ebusuku ngikhuleke nokufunda izwi kuzoba weak nalezi ngoma zabangaphila ubungcwele ngiliyeke ngoba izwi likaNkulunkulu malifunda laphana ngokaJohane bengaqondi ngafunda izwi bethi ngizolifunda mase ngichaza le ndaba ukuthi ingani ongafanele thina bazalwane silalele ngoma lezi singalaleli labafundisi noma kuthiwa sithi baphathisi abafundisi asizilaleli uma bengaphili ubungcwele ngoma afunda ekaJakobe asola bazana ekaJakobe ngokaJohane wesibili abangaphanga ngakusambula abancane sisho njalo bazalwane ngokaJohane wesibili ayina chapter chapter 1 la mawufunda laphana uverse 8 uthi ziqapheleni nina angithi uyeza umzalwane 91 ihlosa khona ukuxwayisa ngabakhohlisi nangomphiko uKristu kodwa mina ngize la kuverse 8 uthi ke ziqapheleni nina leli izwi leza kimi manje ukuthi akufanele ukuthi ngiqaphele mina into engilalelayo engizwayo into engidlayo spiritually kulo muntu uphila ubungcwele yini na uthi ziqapheleni nina ukuze ningalahlekelwa ngesikusebenzeleyo yabona ukuthi mina ngalahlekelele kulento uNkulunkulu aseyisebenzile kimi ngomoya wakho ingcwele engifundisa ivangeli leqiniso ngobani ngilalela lengoma lezi zaba zabantu bagospel engaphila ubungcwele nentshumayelo zabafundisi bangaphila ubungcwele noma bebefundisi befaka ama-week zazi ngilimaza ngase ngilahlekelwa
ilo uNkulunkulu kade sekusebenzile kimi. Nabaningi abazalwane manje balahlekela into eziningi kubo empilweni zabo encane yalinto lezi zabantu abangaphili ubungcwele, and bazolahlekela bazoqhubeka balahlekele. Umoya ongcwele uyabashiya uma sebewolalela lezi zinto lezi okufanele sihlukane nazo. Hey bazana, ngiqondile ukufakaza ngezo kwanamhlanje la, befuna ukufakaza ukuthi uNkulunkulu ungibize kanjani. Uthi ukuze ningalahlekelwa ngesikusebenzile. Abapostoli laba babexwayisa abazalwane, umpostoli John, ukuze singalahlekele ngesikusebenzile kodwa namukele umvuzo opheleleyo. Ukuthi kodwa samukele umvuzo opheleleyo. Imuphi lo mvuzo? Ivangeli leqiniso leli okuyilona, hayi leli selidilutiwe lithi uNkulunkulu ubheka inhliziyo kanendaba nengaphandle. Ivangeli elisha lanamhlanje, ivangeli lamphika uKristu. Lithi verse 9, lowo oweqisayo engeme ekufundiseni kukaKristu akanaye uNkulunkulu. Yes, lithi oweqisayo la ekufundiseni kukaKristu. Angithi phela bazalwane, angithi abapostoli abahamba noJesu, wathi uJesu besehamba emhlabeni uzobuya eze kubo ngomoya engcwele, uzobafundisa konke abakhombise nokuzayo. Bathi sebebhabhadiswe ngamandla kamoya engcwele, emva kaloko benza nabapostoli bazalwane, bashumayela ivangeli ngesibindi. Azange besabaleka besaba ukushumayela. Ngobani? Kwangasaphili bona. Ngoba iBhayibheli uma umuntu ekuKristu isidala esisha, okwaqala ngidlulile phela sekuvele kusho. Lithi iBhayibheli umpostoli Paul echaza lapho ukuthi akuseyimi ophilayo kepha uKristu ophila kimi. Cishe kwabase Galatia chapter 6 noma kwabase Roma chapter 6, angisakhumbuli kahle bazalwane. Lelo verse ethi akuseyimi ophila kimi kodwa uKristu ophila kimi. Ngoba lithi iBhayibheli laphana kwabase Kolose chapter 3, uma safa sinaku kwaphezulu sifuna kwaphezulu, uma safa ukuphila kwethu kufihle kanye noKristu emazulwini. Shuthi nesafihla emazulwini bese kuphila uKristu kithi. So abapostoli babhala leli iBhayibheli beholwa yini? Umoya kaNkulunkulu ebabhalisa leli iBhayibheli, umthetho kaMoya ukuthi umuntu ozongena ezulwini kumele aphile kanje, agcine ize ukulahlwa naye ukuthi uNkulunkulu angayifuni, ukuze athole amandla kaNkulunkulu, ukuze angabe sabaphansi komthetho wesono bengaphansi komusa. Kodwa lesi sikhathi abantu bayeqisa izwi, bayaphambukisa bathi le imithetho thina esingekho phansi kuyo, bengazi abazali ukuthi yiphi imithetho esingekho kuyo thina. Bethi thina singaphansi komusa, asingaphansi kwemithetho. Ngaloku sikhothela amazwi la thina lento ekhulunywa nabantu baseKorinte nani bengazi abazalwane. Leyo nto leyo bazalwane ngingayenza nje mhlawumbe kube ufakazi obunye ukuthi wangitshela kanjani uNkulunkulu indaba ukuthi asikho thina ngaphansi komthetho, saphansi komusa. Umthetho imuphi esingekho kuwo, imusa imuphi esingekho kuwo. Ngoba thina asikho ngaphansi komthetho wesono manje, sesingaphansi komthetho kaMoya oshiwo iBhayibheli kwabaseRoma chapter 8, owathi umpostoli Paul, umthetho kaMoya ungikhulule emthethweni wesono nowokufa. Ufunde lezo. Umthetho kaMoya imuphi? iBhayibheli from kuGenesis sathula kwiSambulu. Umthetho kaMoya ke lo osikhulule ebugqileni emthethweni wesono nowokufa. Abazane bathi iBhayibheli bengazi bese bayalandela nalawo bafundisi. Lithi verse 9, lo weqisa engemi ekufundiseni kukaKristu akanaye uNkulunkulu. Umpostoli Paul wabhala le ncwadi kunguKristu obhala kuye embhalisa zona ngomoya oyingcwele, hayi yena umpostoli Paul. Umpostoli Paul siyamazi welizingela ibandla ebambela umthetho kaMose, engayifuni indaba yensindiso, kodwa wathi esegcwele ngamandla kaNkulunkulu oqala ushumela insindiso ukukholwa. Kwakunguye kwangasiye, kwasekumoya ingcwele kuye. Lithi iBhayibheli la, lowo oweqisa engeme emfundisweni kaKristu akanaye uNkulunkulu. Ingakho nami bonke abazalwane bangamile emfundisweni kaKristu, abangagcini ubungcwele, uNkulunkulu unginyekisa ukuthi ngilale ingoma zabo noma ukuthi bacule izwi angilaleli. Nabafundisi abangamile ezwini laNkulunkulu begunda amafede befaka injini, benza nje yonke lento le, befaka amagolide, angilaleli. Noma thiwa baphathiswa kangakanani angilaleli. Nani nabantu besifana bafaka amabhuluko, mama befundisi befaka amawiki, bependa imilomo ibovu, bethi benomoya engcwele, angikulaleli. Ngoba ngilalela ngiyasensa kwelikamoya, imoya engcolile kubo ngathi iyangena kimi, yangishaya, yangidestroy, ngizizwe ngiweak. Qeda kulalela lento noma ngiqeda kulalela leyo ngoma, ngizizwe ngiweak, ngibona lento le yangilimaza ngoba abamile eqinisweni. Lithi iBhayibheli lo muntu akanayo uNkulunkulu. Akanayo bani? uNkulunkulu. Ohlezi
ekufundiseni loyo unaye ubaba nendodana. Angidezwe abazalwane la lithini iBhayibheli. Ohlezi la efundisweni unaye uNkulunkulu lo. Bonke labantu labangahlele efundisweni kaKristu bethu izwe abana uNkulunkulu, abana moya ingcwele. Baphethe nje uJesu ozobashiya mase behamba emhlabeni elokwe baxwayisa ngabantu bakhe noma efunda ize baxwayisa uJesu phela uJesu ulizwe uyabaxwayisa kodwa uNkulunkulu abana nomoya ongcwele abanayo akufanele sibalandele kumele sihlole imimoya bazalwane iloko bazalwane uNkulunkulu angibize ngako nami angizange ngisakhona ukuchaza ukuthi ke bazalwane lezinto lezi bethi ngifuna ukuchaza kodwa ngichaze nje indaba ukuthi uNkulunkulu wangibiza kanjani mina ngabizwa kanjalo ke mina bazalwane uNkulunkulu wangifundisa ivangeli leqiniso kanjalo kumanje ngcono ngineliswe lezi intshumayelo lezi abantu abashumela ivangeli leqiniso nofakazi angamukeni noma kuthiwa yibuphi ubufakazi angamukeni noma kuthiwa yiphi intshumayelo noma kuthiwa umuntu uyanqwaza right kodwa ukusensa umoya ophila kunya akhona ukusensa ngespiritual uma ngimuzwe ifakazi eshumayela emva kwalokho sengizomgwema kodwa ngingakhombisi ngiyamzondo kwami ukuthi ngihlale phansi ngimkhulule ukuthi inkosi awukwenze njani msindise ephila ubungcwele ukuthi manje kukwenza kanje kunjani ngoba umuntu ephila ubungcwele edumisa angazi ukwenza nje uyabona la enkonzweni esenguyo manje uNkulunkulu angifaka kuyo bakhona abaphula ubungcwele lapha ethi mayidumisa uzipresent enkulu igcwala indlu kube ngathi ngempela manje umzimba uyanyakaza ukuthi ngize ngiqalaze ngimbheke lo sodumisa ngithi hayibo yiwazi wadumisa bokwehla nje izwe uNkulunkulu uvela kugcwala kakhulu ledlo ngoba luphila ubungcwele kaze wena mzane uyaphila yini ubungcwele uNkulunkulu wangibiza kanjalo ke bazalwane ngifuna ukunichazela ke next time ukuthi ingoma lezi zegospel zangilimaza kanjani nokuthi le ngoma zegospel ibapha abagospel abashaya amasani cha amagama ami ngizowaphatha bazanayi ngoba ngobahlulela ukuze nibazi nicheck nengoma zabo and uNkulunkulu angazi ngo2020 noma ngo2021 wasikhombisa ukuthi spiritually labantu khona labazana khona angithi lithi iBhayibheli bomnyama nokukhanya kuhlangene babe sebekhipha ingoma zegospel nabantu abanjani abacula ama hip hop nama R&B ungayikhipha kanjani ingoma nomuntu ocula iR&B ne hip hop kodwa abazane ngane zengoma bavele babusisa mina uNkulunkulu angivathi ngalaleli abazali babenzani babebusiseka kodwa bebusiseka umuntu ocula ihip hop ezocula ecula house ezokhipha umuntu nomuntu ocula igospel music bese abazali bayajabula aniboni ngani babezosilima spiritual ngoba spiritual bayazana bona ukuthi basebenzela muphi uNkulunkulu so ingakuthi kumele ngichaze lento bazalwane ngogcina inkosi noma kusasa abazana ngogcina inkosi ngoba ngizange ngisayichaza ngithe nje shalaze ngoba ngifuna ukuchaza uNkulunkulu ukuthi ungilandephi ngandlula kuziphi izinto angizange ngichaze into ezangilimaza iIron phone yawenza umsebenzi omkhulu usebenza besathana ukungishaya iTV ke ngayekiswa ke TV ngizoyichaza futhi nayo kodwa ngifuna ukuchaza kakhulu le gospel music bese uzo mawufuna ukubona ngempela into engizoyisho nalaba basha amasani ufuna imusic video yabo babheke bese uzobheka ukuthi basha amasani khona nje owashaya u666 othi vele angasho bazalwane ngizosho mase ngifakaza ngendaba ama-gospel music namhlanje kumele singawalaleli nalabafundisi laba abangaphili bungcwele okwamanje angisime lapha usandile Shabalala usandile Welcome Shabalala owasindisa uJesu wamsindisa kanjena ke bazalwane wangifundisa kanje ivangeli leqiniso ngiyambonga uNkulunkulu ngakho konke lokho siyabonga bazalwane uJesu Kristu inkosi amen siyabonga Jesu nalo ngikufakazile noma amazwi akho ungazange wakhothe kodwa ngiyazi inkosi mase ngibuya ngokuzofakaza ngendaba ukuthi abaziculi nabanye abazalwane abashumayelayo kumele thina sibalalele lesikhathi esiphela isikhathi sokugcina usuzobuya kufanele silale intshumayelo zabo ukuze singalimali spiritual Jesu Kristu inkosi amen bazalwane ngingathi ngiyathembisa ngithi ngokugcina inkosi uma evuma ngizoletha ufakazi ke bokuthi indaba singalaleli thina lentshumayelo
ney'ngoma lezi zama-gospel, kodwa nje into eyaholeleke kimi ukuthi ngichaze ukuthi ngasindiswa kanjani. Amen. Jesu Kristu inkosi.